tardidi on. Na parlobei, ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporseaon nasiam ai, ipindo uhur nasiam do? Na paduahon, ra do nasiam mamboan janah marsuruh ia hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus, ra do nasiam? Na patoluhon, ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon hata ni Naibata, ra do nasiam? Na paopatkon, bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai, bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani haporsayaonta ai. Ham Zantora Elja Rusman Naibaho, Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95 ayat 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham ia, gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk ia hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh magodang anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea, manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei dodingta, Haleluya nomor 242, ayat 1, 2 pakon 5. Horas ma hubanta haganupan. Ya, sadari on tangar hita ma na songon tingting tambahan pakon penegasan tingting. Na parlobei ai ma i lobei ni gereja on adong do bajar. Iya, jadi sadalan hubani rencana program kerja ni na maposo kuria on, ibaen sidea do kegiatan Pekan Olahraga na Maposo Sudirman atau PONS 2026. Ai ma bani tanggal 13 das hubani 14 Juni 2026 pakon 18 sampai 21 Juni 2026 marianan i Citra Hall dan GOR Sujuya. Jadi mambantu dana na marhadomuan hujai, ibaen sidea do bajar sadari on. Jadi anggo boi bantu hita ma sidea, ase boi horja program ni sidea mardalan ibagas na dear. Paduahon, tingting 1 pakon 2 sihol marhajabuan. Sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuan do niombahta, ai ma Eikel Musa Agustinus Sinaga, anak ni almarhum Bapa Samas John Erikson Sinaga, tinubuhkon ni Inang Juli Sri Ulina boru Bukit, warga jemaat na hun sektor 11 kuria on. Pakon Indah Kalola Saragih, anak ni Bapa Dualpen Saragih, tinubuhkon ni Inang Rosmalina boru Purba, hun kuria GKPS Bandar Ramania, Resort Raya, Kahean. Tolu. Pamasu-masuon ari Jumat on tanggal 12 Juni 2026 i GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pamatang Siantar, parmasukni pukul 9 WIB. Jadi tuga-tuga hubani calon pengantin, dalahi pakon na boru, pakon orang tua, mungkin hadir do sadari on, ase roh ma holi pengantin mengikuti bimbingan pranikah bani Rabu on tanggal 10 Juni 2026, pukul 10 WIB i gedung konsistori gerejanta, janah mamboan foto gandeng ukuran 4 hali 6 berwarna latar merah, bahat ni dua lembar. Ontangan rapat majelis jemaat. Sadalan na domma das haganupan goran-goran ni calon atau bakal calon sintua hun sektor-sektor. Sektor 1 das hubani 11. Jadi on ma na songon hasil final na humbani sektor. Janah iboan ma on hu rapat majelis jemaat. Jadi iontang do bani hita haganup Majelis Jemaat GKPS Jalan Sudirman, ase roh ma bani rapat majelis jemaat na sihol ipamasa hita bani ari Senen on, ai ma tanggal 8 Juni 2026, pukul 13.30, atap salosei parsermonan. Ase roh ma hita ganup, ase ibere hita ma masukan-masukan na marpardomuan hujai. Ai ma marianan i GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Materini, materi tunggal, rapat penetapan bakal calon sintua tahun 2026. Janah domma ibaen hanami na songon jadwalni. Ai ma bani tanggal 8 Juni 2026, ari Senen on, ai ma rapat majelis jemaat penetapan bakal calon sintua. On mulak parsermonan. Tanggal 14 Juni 2026, ai ma sidang jemaat. Jadi haganupan jemaat ningon roh do bani penetapan dan pemilihan calon sintua. On ilaksanahon hita mulak kebaktian Minggu siang, janah hubani haganupan calon sintua atau bakal calon sintua wajib hadir bani panorang ai. Dob ai ibaen hita pelantikan tanggal 21 Juni 2026, ai ma bani kebaktian Minggu siang. Calon sintua wajib hadir. Mangidah situasi holi, ibaen ma use ipungkah pembinaan hubani calon sintua na dob ilantik. On penetapan hubani pengurus resort pakon pendeta resort. Terima kasih. Selanjutni, tingting tambahan, domma ilayak-layakkon Tuhan Naibata sada niombah dalahi, tongah-tongah ni keluarga Bapa Rai Nopendri Girsang, Inang boru Sidabalok, sadari on Minggu tanggal 7 Juni 2026. Janah sehat-sehat do inang ai pakon niombah ai, ai ma hun sektor 4. Ai ma tingting banta sadari on, tarima kasih. Bapa inang, sonai ge na maposo, sadari on marhata parpudi do panditanta, ai ma Pandita Marlan Damanik, hubanta kuria on, ase hubani nasiam pengurus resort Siantar Sada, ipaondos hanami ma acara on. Tarima kasih ma hubani hita ganupan. Sonari panorangta masuki hita ma acara, ai ma acara khusus, ai ma na mambahen acara marhata parpudi keluarga Bapa Panditanta, Bapa Pandita Marlan Damanik STH pakon keluarga, i kuriata i GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, Resort Siantar Sada. Halani ai, iontang hanami ma hita haganup pengurus Resort Siantar Sada, perutusan Sidang Sinode Bolon GKPS Resort Siantar Sada, pengurus seksi kategorial tingkat resort, pakon keluarga Bapa Pandita Marlan Damanik, ase roh ma hu lobei on. Dear Bapa Inang, paima itoruskon hita acarata, parlobei sahali hanami pengurus Resort GKPS Siantar Sada mambasahon surat keputusan pimpinan Sinode GKPS. Surat keputusan pimpinan Sinode GKPS nomor 208 garis miring SK garis datar 1 garis datar PS garis miring 2026 tentang emeritasi Pendeta Marlan Damanik. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun GKPS membaca data pribadi Pendeta Marlan Damanik yang lahir pada tanggal 3 Mei 1966, mengingat, satu, tata laksana GKPS, dua, tata kerja kepegawaian GKPS, memutuskan, menetapkan, pertama, Pendeta Marlan Damanik memasuki masa emeritasi terhitung sejak tanggal 3 Mei 2026 dan membebastugaskan dari tugas-tugas kelembagaan. Kedua, kepada Pendeta Marlan Damanik diberikan hak pensiun dan yang bersangkutan memperoleh gaji dan tunjangan lainnya sebagaimana tercantum dalam lampiran 1 surat keputusan ini. Ketiga, memberikan tunjangan pensiun pegawai GKPS sebagaimana tercantum dalam lampiran 2 surat keputusan ini. Keempat, apabila di kemudian hari ternyata terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, maka akan diadakan perbaikan dan perhitungan kembali sebagaimana mestinya. Kelima, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal 3 Mei 2026. Demikianlah surat keputusan ini diberikan kepadanya untuk dimaklumi dan dipergunakan seperlunya. Pematang Siantar, 23 April 2026, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta John Christian Saragi MSC selaku Ephorus tertanda tangan, Pendeta Dr. Jan Hotner Saragi Sekretaris Jenderal tertanda tangan. Tembusan Praeses GKPS Distrik 1, Ketua Majelis Pendeta GKPS, Pengurus YKP 4 GKPS, kelima Biro Keuangan GKPS, keenam Pertinggal, dan yang terakhir Pendeta atau Pengurus Resort GKPS, Resort Siantar 1. Sonai ma Bapa Inang surat pimpinan Sinode GKPS-ta, domu hujai bani panorang sadari on bahenonta ma marhata parpudi keluarga Bapa Pendeta Marlan Damanik i kuriata GKPS, Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Domu hujai, ranggian ni acarata na parlobei ai ma na humbani pengurus resort, na paduahon humbani pimpinan Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, na mangihut na patoluhon mangapu ma humbani keluarga Bapa Pandita Marlan Damanik. Sonari ipaondos hanami ma na selaku mewakili pengurus Resort Siantar Sada na laho marsahap ai ma na parlobei humbani Bapa Sintua Dharma Purba, na mangihut na paduahon mewakili seksi kategorial ipaondos hanami ma hubani Bapa Sintua Eleven Sidauruk. Marhata parpudi ma panditata, Pandita Resort Siantar Sada, Bapa Pendeta Marlan Damanik. Anggo mardingat hita hu pudi bani tahun 2021, anggo lang salah hanami, marhata parlobei ma Bapa Panditata, janah idingat hita do bani panorang ai masa-masa pandemi Covid, masa i tongah-tongahta tene. Jadi hanami selaku pimpinan majelis bani panorang ai, memang mangahapkon terima kasih ma hubani Tuhan, halani keberadaan ni Pendeta Marlan Damanik bani panorang ai sangat-sangat membantu kuria. Bani situasi na sangat dramatis, ibagas biar do hita haganupan. Halani masa-masa pandemi, boi do mardingat hita, lang na botoh sonaha do parmingguan, sonaha do partonggoan, sonaha do partumpuan, sonaha do masa depan ibadahta. Jadi hanami sandiri pe rup pakon pimpinan majelis hasoman nami ijai, lang ibotoh hanami bani panorang ai maningon adong masa mutasi. Tontu sungkun-sungkun do bagas uhur, sonaha do sosok ni pandita nami on. Nini uhur nami ma bani panorang ai tene. Mambaen tambah gobir do kuriani, halani kuriani pe sonari do magobir. Pimpinan majelisni pe gobir do, na lang boi lintun do bani panorang ai tene. Paksa maningon jongjong ijon songon na jago, hape lang jago. Maruntung ma hanami, dob konsi pajumpah hanami pakon pandita resort na baru, tambah ma gogoh nami, tambah ma jago nami tene. Songon na boi ma dong sada percaya diri, sada keyakinan, boi do idompakkon hanami haganupan tantangan masa-masa pandemi on. Nanget-nanget beradaptasi hanami, saling mengenal satu dengan yang lain, dob konsi ai boi hanami marsiurupan bani haganupan na masa bani panorang ai, bani masa-masa pandemi. Ai do ase marlajar ma hanami ijai, sonai do hape cara ni Tuhan. Mutasi demi mutasi, mungkin lang boi idah hita sebatas organisasi. Anggo boi hita refleksi otik tene, anggo hanami boi gabe kesaksian nami ijon. Mutasi demi mutasi na adong i tongah-tongah ni GKPS. Anggo boi iparimbagaskon hita haganupan, lebih mendalam, lang pala gabe paringoran ai. Live streaming do on, Pak Pandita. Mudah-mudahan dong na mambasa, ma-live streaming, mangidah aha na masa i tongah-tongah ni kuriata, lang huboto homa pengurus resort mangkatahon maningon au na mewakili. Tapi boi do homa ipake hanami on gabe kesaksian hu tongah-tongah ni GKPS. Mutasi demi mutasi, percayalah, ada tangan Tuhan di balik itu semua. Ai do ase boi gabe kesaksian mutasi ni Pendeta Marlan Damanik hu GKPS Resort Siantar Sada. Bani panorang ai hanami selaku pengantar jemaat, sangat terbantu do hanami bani panorang ai. Boi nanget-nanget iranggihon hita use horjanta tene. Na saminggu ibagi ma per sektor-sektor, dobkonsi ai mardalan ma use partonggoanta, nanget-nanget ibagihon hita ma homa tumpuan-tumpuan, nai ma ase mulak use songon na somal ibadahta. Bani proses ai ma haganupan Bapa Inang, kehadiran ni pendetanta, pendeta GKPS Resort Siantar Sada, sangat-sangat mempengaruhi hanami selaku pimpinan majelis jemaat bani panorang ai tene. Ase adong pe na mangkatahon, mase pala ibahen mutasi bani pandemi. On ma kesaksian nami. Mutasi lang pitah sekedar organisasi. Tapi maningon porsaya do hita bani tiap-tiap mutasi adong sada rencana ni Tuhan na lang boi tardadap uhurta na sangat terbatas. Jadi terima kasih ma bamu Bapa Pandita, termasuk homa bani boto nami ijon, inang, pakon keluarga haganupan tene. On ma na gabe kesaksian nami, hu tongah-tongah ni kuria, GKPS Jenderal Sudirman, GKPS Resort Siantar Sada, halani live streaming do on Bapa Pandita, kesaksian nami ma on hu tongah-tongah ni GKPS. Sada kesaksian ma pangidangianmu i GKPS Resort Siantar Sada on, i GKPS Jenderal Sudirman, i GKPS Marihat, gabe sada sirujukan tene, siusihon tene, i tongah-tongah ni kuriata, sonaha do selaku sahalak pandita resort boi mangkorja bani haganupan tantangan demi tantangan. Tarima kasih nami homa hubamu selaku hanami hasomanmu, pengurus GKPS Resort Siantar Sada, age pe hanami baru, tapi yakin do hanami bani panorang na pondok kebersamaanta pakon hasomanta ijon, yakin do hanami, bahat do na boi dapot hanami marhiteihon ni kebersamaan nami pakon ham. Ya, anggo ibere pe panorang bani hasomanta on haganupan mambere kesaksian, yakin do hanami, boi do sidea marsaksi, sonaha na jenges ni kebersamaanta sadokah on. Age pe paling ma ai sada setengah tahun ma hanami rup pakon pendeta GKPS Resort Siantar Sada, Pendeta Marlan Damanik. Nai ma na boi padas hanami hubamu Pa Pandita, atas goran ni GKPS Resort Siantar Sada, hanami mangkatahon tarima kasih banggal. Janah tontu totap do kebersamaanta tene. Secara organisasi do ham emeritus, tapi anggo secara tohonan totap do ham pandita nami, janah tontu ipake hita do kesempatan on bani tiap-tiap horja, harapan nami totap do ibere ham perhatian-perhatianmu huben nami tene. Janah hanami pe selaku pengurus GKPS Resort Siantar Sada pasti do totap mardingat hubamu sonai age hubani keluarga haganupan. Sonai ma na boi padas hanami, sai sehat-sehat ma hita haganupan, terlebih ham, ya, pakon boto ijon, adong tolu ijon parmaen nami, ya, tontu, ya, sirsir do hanami anggo perlu tenaga, anggo dong ontangan holi panorang ni parmaen nami, ia songon na isura uhurmu, songon na isura uhur ni boto, sonai homa hanami, songon na isura uhur nami, songon parsahapanta, tontu hanami selaku hasomanmu, totap do hanami sirsir mandukung ham. Sonai ma na boi padas hanami Bapa Pandita, malas ma uhurmu, horas ma banta haganupan. Ya, horas ma hubanta haganupan. Ya, na ihormati hanami, Bapak Pendeta Marlan Damanik. Yang na ihormati hanami pengurus resort, ya, Siantar Sada. Sonai age na ihormati hanami pimpinan Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman on. Malas uhur. Lebih kurang 6 tahun na salpu tene, itempatkan do Bapa Pendeta on hu Resort Siantar Sada. Ya, hanami humbani mewakili seksi kategorial, ya, mangidah bani panorang on lungun pangahap tene. Halani bani panorang on domma ham gabe emeritus. Ya, jadi bani panorang on homa marhata parpudi i GKPS Jalan Jenderal Sudirman on. Lebih kurang 6 tahun kebersamaanta. Domma buei ibere Ham humbannami, tarlobih kategorial tene, i Resort Siantar Sada, na gabe bimbingan hubannami, tarlobih hanami seksi bapa, memang hanami pengurus baru ope. Ya, tapi domma buei dapot hanami pengetahuan na humbamu, bani na laho malaksanahon kategorial seksi bapa sonai age inang, pemuda sonai age sekolah minggu tene. Iya, malas uhur. Jadi hanami mangkatahon tarima kasih ma hubamu Bapa. Bani haganupan keluarga, inang sonai age haganupan niombah. Ya, atap adong pe, ya, barangkali hu lobian nari on kegiatan-kegiatan resort i Siantar Sada on, atap ro pe hanami patugah hubamu tene, atap sihol martugas, ya, hanami pe ninuhurnami anggo boi sirsir ma Ham tong tene bani acara-acara i Resort Siantar Sada on. Halani ai, sehat ma Ham, age pe menjalani emeritus, tetap melayani i ladang ni Tuhan. Nai ma sahap humbannami mewakili kategorial Resort Siantar Sada. Tarima kasih ma. Ya, terima kasih. Halani paingkatkon emeritus ma hita, tontu baenonta do na patut hubani keluarga ni Bapa Pendeta Taujon ma hita. Sonari bere hanami ma panorang hubani pimpinan Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Ya, terima kasih ma bani pengurus resort. Bere panorang bannami pimpinan Majelis Jemaat GKPS Jalan Sudirman. na songon mewakili warga jemaat GKPS Jalan Sudirman. Jadi bagas panorang on riak ma hita ijon, ai ma humbani pengurus seksi na dong i tingkat jemaat, tumpuan, pakon mewakili pengurus sektor. Jadi ijon ma hita haganupan, mungkin sektor pe holi adong do mambaen perpisahan, itu holi nasiam ma ijai. Tapi anggo ijon hita riak ma hita ijon. Tumpuan, seksi, pakon na mewakili pengurus sektor. Ase ijon ma hita. Iya, halani domma ijon hita. Sada ma mewakili seksi atap tumpuan tene. Sektor sada holi, dob ai hubani PMJ. Jadi langsung isuruh hanami mewakili seksi tumpuan, ai ma humbani Inang Sintua Boru Simatupang. Bere hanami panorang. Shalom ma hubanta haganup Bapa Inang. Na ihormati hanami, keluarga Bapak Pendeta Marlan Damanik. Terpujilah Tuhan atas segala pelayananmu lebih kurang 6 tahun di Resort Siantar Sada. Hanami secara khusus GKPS Jalan Sudirman malas uhur nami. Sehat do nasiam ididah hanami. Anggo huidah bani panorang on, mombur-mombur. Pandita tau pe tamba mombur. Mungkin enak kali barangkali sesudah masa emeritus itu. Malas uhur ya. Jadi halani ai, hanami humbani seksi tumpuan na adong i GKPS Jalan Sudirman. Dihut marmalas ni uhur paingkathon nasiam sadari on bani na marhata partadingan nasiam hata parpudi i GKPS Jalan Sudirman. Hubani pandita nami secara khusus, marsaran pangidangionmu itu bukan berarti lang be mangidangi ham, struktural ni GKPS do mangkatahon ai da. Tapi anggo hapanditaon i, tohonanmu harus melayani tetap. Pangindoan nami secara khusus GKPS Jalan Sudirman, dingat do hanami age Inang Boru Purba, rajin do tumang mandihuti partumpuan, lang sai bahat pe marsahap tapi tetap ada, tetap tampil ya. Malas uhur. Bapa Pendeta Resort Siantar Sada, Pendeta Marlan Damanik. Hanami secara khusus lobi au marsahap humbani lansia da. Das kam mangidangi i Resort Siantar Sada on, adong do malas ni uhur nami lansia. Na isambut ni PMJ GKPS Jalan Sudirman, gabe boi sada secara khusus do on otonomi i Jalan Sudirman, gabe sada seksi lansia i tonga-tonga ni GKPS Jalan Sudirman. Ase hita Bapa Inang haganupan, pandita on ma na mamboban ai, na mambahen ai. Na boi sonai, anjaha ia ma na melantik hanami pengurus lansia, pengurus seksi lansia i tonga-tonga ni GKPS Jalan Sudirman. Halani ai hanami secara khusus dari lansia lobe, tarima kasih bamu Bapa. Sadihari pe ham ijou hanami untuk melayani bani partumpuan tetap ada. Na kebetulan homa do horja bumu ijon, lang pala ihubungi hinan, pandita sonari ham melayani, hadir do ham Bapa. Itu satu kelebihan yang kami lihat ya, secara khusus lansia. Tontu sonai do homa age seksi na legan, tumpuan na legan pe. Ilayani, iidangi ham do hanami humbani gok ni uhurmu. Ididah hanami do ai haganupan. Jadi halani ai bani panorang on das ma ham hubani na pensiun. Istilah pensiun atau emeritus itu adalah kebahagiaan, sukacita. Halani das ham hubani na ituju ham. On do na pertama bani pegawai atap pe songon nasiam pandita, na paduahon holi Jerusalem baru nama kan? Nah, itu dia. Jadi halani ai, na pertama on, domma das ham Bapa. Malas ma uhurmu, age keluarga. Inang pendeta pe, malas uhurmu da inang. Ulang halani lang martugas be holi pandita on. On boru Purba on, adong do tong ceng-cengeng na otik. Iya kan? Jangan, tetaplah pendeta kita ini seperti apa dulu diberangkatkan, mau melayani, sonai ma homa. Alani hanami porlu do holi mangontang, atap na hudia pe melayani, ya, supaya pendeta kita ini tetap sehat melayani di tengah jemaat. Jadi hubani niombah tolu halak ididah hanami, ada yang sudah berprofesi dokter ini, malas uhur. On pe sada sukacita yang luar biasa buat keluarga nasiam Bapa, halani ai malas ma uhur nasiam. Jadi hatahonon nami humbani seksi atau tumpuan GKPS lansia, selamat menjalankan masa pensiun, sonai inang, atap sadihari pe holi ham pensiun, malas uhurmu da nang, halani ham pe abdi negara do sebagai guru, ya. Jadi malas ma uhur nasiam. Niombahta on, domma banggal-banggal ididah hanami, ganteng, jenges-jenges homa, ya. Atap dia holi adong ma marrumah tangga. Ontang nasiam hanami tong, idingat tetap GKPS Jalan Sudirman ya, Resort Siantar Sada. Dihut do hanami marmalas ni uhur. Nongkan do ma ihatahon bapanta perutusan Sinode Bolon, bahasa sirsir do tong hanami. Sonaha pelayananmu sadokah ni ari on, tontu hanami lang lupa. Alani ai, Tuhan Yesus memberkati pelayananmu semasa pensiun pakon haganup keluarga. Tarpuji ma Tuhanta. Sonai ma sahap nami humbani seksi pakon tumpuan na adong i GKPS Jalan Sudirman. Tarima kasih ma. Ya, terima kasih humbani na mawakili seksi tumpuan na adong i GKPS Jalan Sudirman. Sonari pangindo hanami humbani mawakili pengurus sektor, ai ma ketua sektor 10, Sintua Budiman Saragih. Ya, tarpuji ma Tuhan, malas uhurta ibagas sadari on. Domma das hape tingkini ibagas sadari on, ai ma marhata parpudi ma panditanta, Pandita Marlan Damanik. Malas uhur Bapa bani na dob emeritus ham. Ibagas na sehat-sehat do ham bani tugas pelayanan mulai ipungkah tahun 2021 das hubani na emeritus ham bani bulan Mei 2026. Janah hanami sebagai na mewakili pengurus sektor 1 das hubani 11, bahat do ididah hanami sada program-program na bekerja sama pakon ni pimpinan majelis, na boi padearhon, pamajuhon GKPS Jalan Jenderal Sudirman on. Haganupan ai tontu bahat do ai sumber-sumber motivasi atau pe dukungan-dukungan na ibaen ham, ase boi mardalan haganupan program-program na adong i GKPS Jalan Jenderal Sudirman on. Sada ma ai na boi idah hanami, ai ma boi ipadear kantor atap rumah ni panditanta, boi ma dohor haganupan jemaat atap pe majelis berkomunikasi pakon ni pandita na adong i GKPS Jalan Jenderal Sudirman on. Ai ma sada malas ni uhur tene. Anggo na sadokah on i kasuari ma daoh tu ra do lang ibotoh jemaat ija do kasuari on. Tapi sonari domma ibotoh jemaat ija do rumah ni pandita i samping ni gareja. Ai ma sada malas ni uhur na boi idah hanami, baru na paduahon, program, ai ma program ni seksi lansia. Boi homa ni mardalan ibagas na dear, hassi pe adong riak-riak, tapi bukan berarti itu untuk mematahkan semangat ni parsudirman laho mangpajongjongkon ai haganupan, laho mandalankon ai haganupan. Jadi hubani Bapak Pandita nami, tarima kasih ma bamu Bapa. Lambin roh sehatni ma ham mandalani hari tuamu, songon nihatahon ni inang na marsahap parlobei nongkan ai, ya, porini pe domma emeritus, tetap bani tugas pelayanan tene. Anggo ipangindo jemaat pe hita mangidangi, tetap ma hita mangidangi. Tapi porini lang pe ipangindo hita, tetap hita manonggohon. Ai ma ra ni uhur nami tene Pandita, alani ai do podah ni ham hubennami. Alani anggo domma emeritus, tontu sipartonggo ma manonggohon haganupan kuriata. Jadi sonai homa ni hubani haganupan keluarga, age bani inang pandita pe tene inang pandita, alani mungkin na sadokah on, totap ham padingathon Bapak Pandita bani tugas pelayananni, golpa-golpa, ase ulang terlambat, laho pasirsirhon aha na porlu, kemungkinan alani domma emeritus i rumah mando, ya, moru ma tene golpa-golpa ai. Tontu laho naha do ase boi lambin roh torsani masa depan ni niombah na mando ipingkiri nasiam na dua tene. Alani anggo ibotoh hanami, domma sarjana dua, lang botoh tak sada nari domma sarjana. Lape tene, tapi pos uhur nami, selesai do haganupan, janah boi homa ni melanjuthon pendidikanni, anggo boi songon pangindoan ni inang na parlobei nongkan ai, pori marpesta holi nasiam, niombahta, ulang lupa nasiam mangundang hanami. Sektor 1 das hubani 11. Alani dob konsi ham do dong 11 on. Sektor 10 pakon 11 baru dong. Dob konsi jon do ham ai. Sebelum ni ai lape dong. Siah sektor do hita sadokah on. Malas uhur, tarima kasih ma bani Tuhan, bani haganupan pelayanan na dob ibere ham hubani jemaat na adong i GKPS Jalan Jenderal Sudirman on. Tarima kasih ma hubanta, horas. Ya, tarima kasih ma bani na mewakili pengurus sektor, memang bani ketua sektor 10. Sonari hubanta ma pimpinan majelis jemaat, dob ai mangondoskon na songon malas ni uhurta hun kuria on. Horas ma hubanta ganupan. Jadi paima ibaen hanami sahap, mewakili ganup jemaat, ijin hubanta ganupan, ulang sungkun-sungkun hita, ijin wakil pengantar jemaat talang ijon. Jadi domma ijin mulai nantuari das bani sadari on i luar kota ya. Ya, i luar kota, nama horja seorang pejabat, jadi mendampingi bupati. Ase lang pola sungkun-sungkun hita, jadi lang roh sadari on. Hubanta ganupan bapa inang, sonai age niombah na maposo, sonai tarlobih hubani Pak Pendeta Marlanda Manik, ai ma pendeta resortta tahun 2021, das hubani tahun 2026, das hubani bulan Mei, tanggal 3 Mei 2026. Jadi songon na isobut ni bapanta nongkan ai, perutusan sidang sinode bolon, perjalanan waktu na 6 tahun on, ya, bani haganupan aktivitas ni pardalanan ni goluh, hita ganupan pribadi, tapaha pe horjanta, tak ija pe posisinta, itu hukum alam itu, alami, marpanorang do ganup. Ya, dong do panorang ni haganupan, tidak ada yang kekal, semua ada waktunya. Ya, sadalan bani peraturan ni GKPS, 60 tahun maningon emeritus atau pe purna bakti ma pandita. Anggo sintua samas 65 tahun, anggo pandita 60 tahun. Das ma panorang ni 3 Mei 2026, pensiun ma Pak Pendetanta. Jadi, pas nongkan songon na isobut ni Bapa Sintua Dharma, kebetulan rap hanami panorang ai. Secara kelembagaan, secara pribadi, secara tugas, tonga-tonga ni kuria on, secara pribadi au mangkatahon, ya, bani panorang ijia, sungguh sangat membantu do use pendeta on bani parrohon ni panorang ai. Songon na isobut ni Bapa Parjurusan Sidang Sinode Bolon. Nongkan domma isobut sonaha upaya-upaya ni pendeta on masa-masa Covid, ya. Nah, secara tugas dan tanggung jawab, secara pribadi au malas uhur momen sejarah GKPS Sudirman, Resort Siantar Sada. Pandeta on ma mamungkah rumah ni dohor hu gereja on. Itu sejarah da, catatan sejarah. Sadokah noni kasuari do. Janah bani panorang ni pandeta on do homa ni proses pelaksanaan ni boi baen hita kantor GKPS Sudirman, kantor GKPS Santo Sinode, kantor GKPS on pakon rumah resort ai, boi beralih. Masani do homa ni ai ijia. Bahat tene na binahen ni pandeta on na 6 tahun na lewat in, domu hubani piga-piga pengembangan-pengembangan pelayanan tonga-tonga ni kuria GKPS Sudirman. Terima kasih ma pandeta. Panorang ni pandeta on do homa ni na sai dokah sura-sura ni Sudirman, tambah dua sektor nari. Sektor 10 pakon sektor 11. Itu program sudah lama, tonga-tonga ni kuria. Tapi marhiteihon ni dukungan, masukan ni pendeta on tambah dua sektor nari. Terima kasih ma hubamu pandeta. Dohor rumahmu ijon. Jadi bani panorang ai, hanami selaku sekretaris, murah ma koordinasi patekekkon surat. Lang pala songon sebelumni, ningon teleponon hu kasuari, jumpahan hu kasuari. Ai ma anggo dapot. On ijon dohor. Ai ma sebuah catatan sejarah bani parrohmu. Ai ma GKPS Resort Siantar Sada. Domu bani panorangni. Songon na isobut hanami nongkan ai, dong do panorang. Purna tugas ma ham secara administrasi, secara kelembagaan, tapi anggo pelayanan parsaoran tonga-tonga ni kuria GKPS Sudirman lang manjai maronti. Songon na isobut i piga-piga nongkan na marsahap, ya, tetap do hita saling, artini sisada keluarga. Ya, artini tolu ai, tolu niombah on. Aha pe holi horja-horja ni on holi bahen ni ari, tetap ma ijalin silaturahmi, ijalin ma hubungan tanda ni hita sisada keluarga na ongga i Sudirman. Halani ai, selamat memasuki emeritus dari segi administrasi pelayanan, sehat ma ham, horas-horas ma ham sonai ge boto, sonai ge haganupan niombah na tolu. Ya, momen daripada Bapak telah emeritus. Jadikan ini menjadi momentum kalian supaya selesaikan kalau masih sekolah. Ke depan tetap saling kita saling silaturahmi da, nasiam na tolu da, sonai ge boto. Urus ham ma boto pandita on, ia domma emeritasi. Pasingat ham. Au domma huboto sonaha pakon pandita on. Halani dari segi tugas-tugas, ya, tonga-tonga ni kuria, tetap do lang boi terpisah pakon pendeta resort. Sudah satu rantai itu. Lang boi terputus. Ya. Jadi mudah-mudahan hu lobei ni ari, janah mardingat hanami tetap do saling dear hubungan ni antara pendeta hubani majelis, terutama hubani PMJ. Ya, anggo pasitik otik, maseda ma. Tapi osa non dear do, saling silaturahmi. Ya, saling kerjasama yang baik. Halani ai pandita, sehat-sehat ma ham, on ma hanami na roh antin, tapang do ganupan ijon, ai ma tanda ni hanami cinta kepada pendeta, sayang kepada pendeta. Ya, malas uhur. Laho Damanik, roh Damanik hu pangganti. Ai ma tanda ni Tuhan mangidah situasi Sudirman. Damanik mungkin na tongon Sudirman ditempatkon. Ya. Halani ai, ganjang ma umurmu, sehat ma ham, saur matua, das hubani haduan, roh ma pahompu. Da. Ase andor hadukka ma ni togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Horas-horas saur matua ma ham lobei nari on. Das hubani na mangiring pahompu, das hubani na marnini, das hubani na marnono. Jadi, hataridahan ni budayanta. Ai budayanta mon, masuk ma hubani budaya, biak ni do ai, anggo domma laho Misir ma, lang ipaingkat, anggo ipaingkat ai laho berangkat hu sesuatu do ai on, ase tonggo on ganti ni tonggo ni kuria on. Ibaen hanami bamu hiou, si ganjang rambu, ganjang umur, sehat-sehat tene. Hubani bendahara nami, hubanta ganupan ase roh ma hita hujai, padas hita ma, na songon hite ni tonggonta. Ija di tonga-tonga ija. Eta, ija ma i nasiam. Tama. Jadi, on ma hiou, hiou si ganjang rambu, ulang idah nasiam bani rupa ni hiou on, on parhitean nasa on, ya, simbol mangulosi atap pe manghioi, ai ma daging nasiam, ase malas, ya, anggo manghioi tondi Tuhan Naibata do, khusus hubani pandita nami, ya. Ijon ma terakhir dari segi administrasi bani horja-horja pelayananta. Sonai ge botou, ganjang umur, demikian juga kebaikan bertiga, ya. Pasingat bapa. Da, anggo domma matua, ra ma lupa bahat. Da, bos do yakin, ini dokter, ini dokter juga, ya. Dua dokter ini, calon dokter ini. Jadi sonon ma na boi tarbere hanami. Jadi na terakhir, tambah ni hiou on, on gantih ni demban sayur. Ya, tap sonaha pe holi parbanggal ni paretek on pandita. Ulang dong hata anggo banta Simalungun, ya, ai non do ni lang ai, ya sida Simalungun. Gantih ni demban sayur do on. Hubaen do namin bani bendahara tua si baen demban ningon lang pala ningon. Ya, tap sonaha pe parbanggal ni on, jalo ham ma. Hite ma on gantih ni demban sayur. Da, jalo ham ma on, ase toras bulung ni sirere, torasan ma bulung ni timbahou. Banggal otik pe na tarbere, malas ma uhurmu na manjalo. Ai ma tanda on, tarima kasih ma. Ya, tap dong hita, laho marsalam roh ma hita. Ya. Jadi terima kasih dah Bapak dah. Ini Iya, ai ma rangkaian acaranta hun jemaat GKPS Jalan Sudirman, domma ibere hita, na songon paborhathon panditanta bani panorang on. Jadi, holi hita laho mulak, ijon ma holi pandita pakon keluarga, ya, pakon sipartugas. Jadi masalam hu lobei ma hita, tene, lang i pudi. Pandita pakon keluarga, pakon sipartugas, i lobei ma, dob ai huria roh masalam sambil mulak. Ai ma humbani nami, sonari bere hanami panorang bani pengurus resort. Tarima kasih ma hubani pimpinan majelis jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Sonari panorang ni hubani pendeta pakon keluarga na laho mangampu. Panorang ibere hanami hubani Bapa Pandita pakon keluarga. Inang ma lah lobei tene, seng pala ganjang halani adong dope parjumpahanta i pudi ni ari. Ya, abang, satu kalimat aja, satu kalimat berarti tiga kalimat, lima kalimat. Ayo, Bang, ayo, Bang. Di sini aja. Ucapan terima kasih aja. Bisa diambil. Udah, udah, Pak. Oke, sini aja. Terima kasih, udah. Shalom untuk kita semua. Jadi kami, saya mewakili anak dari Bapak Pendeta Marlan Damanik, mengucapkan terima kasih atas semua bantuan, sambutan, dan dukungan dan hal positif dan doa terutama kepada keluarga kami. Semoga di acara emeritus orang tua kami ini tetap diberikan dukungan dan doa seterusnya. Terima kasih. Salom ma hubanta Bapa Inang. Tarpuji ma Tuhan, na mambere hasadaon hubanta bani minggu sadari on, secara khusus bani acara marhata parpudi Bapak Pendeta Marlan Damanik, marhitehon ni emeritasi bani tanggal 3 Mei 2026. Na ihormati hanami pengurus Resort Siantar Sada, anggota Majelis Sinode Resort Siantar Sada, PMJ GKPS Sudirman, haganupan orang tua na ihaholongi hanami, orang tua nami na dob lansia, ronsi haganupan nasiam Bapa Inang na hadir bani panorang on. Bani panorang marhata parlobei hanami bani bulan Februari 2021. Jelas do ihatahon hanami bahasa gok hahurangan do hanami bani haganupan pangidangion i tongah-tongah ni kuria in. Das ma panorang ni sadari on marhata parpudi. Haganupan hahurangan nami ai ihasomani Tuhan, ipargogohi Tuhan. Janah lang tarbilangi hanami pasu-pasu ni Tuhan marhiteihon ni GKPS, marhiteihon ni kuria das bani panorang on. Bapa Inang, bani riwayat pangidangion ni bapa nami, on ma hanami marhata parpudi paonom halihon. Janah tontu bani panorang on, lobih do malas ni uhur nami. Halani na songon na ihatahon ni orang tua nami nongkan, bahasa haganup do marsura-sura boi emeritasi atap pe pensiun. Marhiteihon ni tonggo nasiam do ai Bapa Inang ase margogoh hanami. Tarima kasih bani hasadaon riap pakon GKPS Sudirman kurang lebih 5,5 tahun. Tarima kasih hubani pengurus resort full timer na adong i Resort Siantar Sada. Tarima kasih bani sektor 1 das hubani 11. Tarima kasih hubani seksi inang na manjalo hanami na gok ibagas hahurangan. Ai do hansa na boi ibaen hanami inang, selaku inang i tongah-tongah ni kuria on. Seng halani na lansei hanami, tapi ai ma na boi ibaen hanami. Halani ai hubani nasiam haganupan hasomanku inang, secara khusus pengurus inang bani periode 2020 das hubani 2025, sonai homa periode 2025 das hubani 30. Ulang hiranan nasiam, halani ai do hansa na boi ibahen hanami. Tarima kasih ma tonggohon nasiam, ase ibagas hasehaton hanami, secara khusus bapa nami laho mandalani masa emeritasi. Tarpuji ma Tuhan, sonai ma hata nami. Horas. Horas. Tarima kasih. Songon na serius tumang. Age hubasahon pantun ni Melayu. Baju batik dipakai rapi. Duduk santai minum kopi. Kerja keras telah terlewati. Waktunya menikmati hari emeritasi. Ya, tepuk tangan siam. Nah, itu dah. Jadi santai sajalah. Halani Abraham pe SK ni usia 75 tahun do mamungkah horja. Na paduahon, pensiun pergi berlayar ke pulau seberang. Angin sepoi menyejukkan hati. Semoga pensiun Tuhan berkati. Sehat selalu dan bahagia menanti. Mirip-mirip songon Pandita Zaka kan? Itangar do holi on. Jadi tarima kasih ma anggo, hata tarima kasih do ma ipadas inang nongkan ai hubani haganupan kepengurusan lembaga na adong ijon, na lape mungkin ai ma seksi tumpuan nongkan ai tene, tingkat resort pakon tingkat jemaat, istimewa lansia, anjaha hubani hasoman nami na tetap setia PMJ, dua periode. Age pe tahun ni lang dua periode. Songon isobut nongkan ai, tarima kasih bani dua pengantar jemaat ijon, ya, Sintua Dharma pakon Sintua Jan Ridwan bani periode masing-masing. Ronsi haganupan nasiam PMJ nami. Tarima kasih homa ihatahon hanami hubani haganupan, termasuk juga mitra kita, Saint Paul Lutheran Church Box Hill Melbourne. Marhiteihon ni live streaming on ipadas hanami, kami mengucapkan terima kasih juga kepada nama-nama pribadi yang tidak bisa kami sebut satu per satu. Baik contoh ni nonda, Bapak Sintua Dharma, Bapak Ronaldo, Bapak Dokter Ronald, ya, Dokter Sarmedi, Dokter Baren, pakon ganupan hita. Mungkin patar ra do, lang hukirim bani grup be hata ni Tuhan bani nasiam, tapi bani pribadi-pribadi. Halani domma na sogot hubaen informasi tentang check out humbani grup. Ya, pakon terima kasih. Tapi bani pribadi-pribadi, saya masa pensiun akan membagi-bagi firman Tuhan. Lang pe tarbagi duit bani nasiam, gin do hata ni Tuhan. Ai ma hata nami, ya, anjaha adong pesan ni abangku, abang angkatku, ase ibere sada bani pengurus resort, bani jemaat domma ibere bani pengantar jemaat tene. Buku Perjalanan Pendeta Marlan Damanik Menulis Kasih dan Karya di Hati Jemaat. Jadi on hubani pengurus resort, na sogot nantuari icetak Bang Marulam, nongkan ai pe das pagi ai han Medan. Akan saya ganti juga tondong Dokter Sarmedi yang hilang itu, akan saya kasih lagi. Dan ini pakai ISBN itu enggak. Tapi enggak masalah, isinya sama. Ai ma hata nami, atap dong hurang lepak ni parsahap nami, pelayanan nami. Sebetulni bani buku on domma bahat ibaen nami tarima kasih nami bani nasiam haganupan. Cuma lang tuk gogoh laho mancetak on. Hubani pimpinan sinode, hubani nasiam sihol hilan sihol mancetak sebagai kesaksian iman, boi melalui Bapak Marulam tene. Jadi bani huringkas isini hata tarima kasihku ijon. Bapak, Ibu, saudara-saudari, para sintua, syamas, pengurus seksi, pendeta, pelayan, seluruh jemaat yang sangat saya kasihi. Ya, di hari-hari kehidupan ternyata sejarah tidak bisa dirubah. Mengubah rambut hitam menjadi perak, menoreh garis-garis keriput di wajah kita. Nah, saya potong, skip. Saudara-saudaraku, perjalanan seorang pelayan Tuhan itu sungguh ibarat seorang petani yang diutus ke sebuah ladang yang luas. Sang pemilik ladang menaruh cangkul di bahu kita dan benih di tangan kita. Kita telah melewati musim menanam dan penuh peluh, menggemburkan tanah hati yang kadang mengeras. Terkadang kita bani haganupan sidang-sidangta, kesan bagi Sudirman. Ini sangat-sangat berkesan karena saya pertama di sini pendeta ditahbiskan, setelah ditahbiskan SK pertama, dan setelah menyelesaikan tugas, ini SK terakhir. Dan tadi saya juga terkejut, di resort ini saya pertama-tama melaksanakan baptisan di Marihat pada anak satu kelas saya, kalau nggak salah saya Mayer. Dan ini terakhir juga saya membaptis anak sahabat saya itu yang ganteng yang di depan itu. Jadi ini saya ucapkan terima kasih kepada jemaat. Juga ruang syukur kayak saya sampaikan kepada, ada sebuah surat cinta untuk sang pendeta kedua dan permata hati. Ya, pendeta kedua, yaitu di rumah saya, bukan di Resort Siantar 1 ya, Inang Hotmawati Boru Purba. Ya, terkadang dia tidak, Inang Hotmawati Boru Purba, engkaulah pendeta kedua di rumah tangga kita. Maafkan saya untuk ribuan, kadang ribuan malam di mana engkau harus makan sendirian. Iya. Halani tugas. Ya, ini terlalu puitis sekali. Tapi bersyukur kepada Tuhan, Tuhan yang memanggil, Tuhan juga yang akan menguatkan kamu. Ini prinsip. Jadi lang ongga ia mengut-ungut, menggosok, mensetrika togakku. Lang ongga. Ya, terima kasih juga kepada warga jemaat. Teristimewa kepada salah satu jemaat, si siapa ya? Si Jeremy Saragi. Mana Jeremy Saragi? Nggak ada datang dia. Mana? Terima kasih, Bang. Ini Jeremy Saragi sangat berkesan bagi saya, tidak bisa saya lupakan. Dia tidak koordinator apa, parguru sidi, tapi dia menjadi pemimpin parguru sidi bagi kami, bagian kebersihan dan mengingatkan yang lupa. Jadi Bapa Inang, iluh malas ni uhur do ai tene. Dulang sidua rupa goran ni bulung-bulung. Ulang ma hita lupa age pe au pensiun. Nai ma kan? Ulang koli sombong nasiam, isalam pe lang. Isalam lari ia. Ya, mudah-mudahan lang sonai. Pori huja pe hita tading, age pe naha pe pardalananta, totap ma hita sauhur. Ya, sihala umpat-umpat, tubuhan i lambung gundur marbuah. Pori huja pe hita manlumpat, sai tong jumpahan tuah. Tarima kasih. Horas, horas, horas. Bani nasiam, Bapak Dokter pakon pengurus resort, jalo nasiam on, ulang jadi utangkon holi bani penulis, hubani nasiam na lang dapotan, boi do ipesan melalui Sintua Marulam Simarmata, boi do icetak i Medan, siap do ai, tene. Oke, Bapak Dokter, ini ganti yang hilang. Oke. Thank you ya. Ya, ini. Lungun uhur pas pemasuki rumah ai, mago buku ni, dongkat ni manginjam lang ipaulak. Maningon igatih do ai nini tondongkon. Jadi saya genapi lawe. Ini bukunya, selamat membaca, sederhana saja. Terima kasih. Sonai ma sahap nami, asok-asok lawe, hanami pe mulak ma bani hundulan. Tarima kasih ma hubanta, domma mardalan dear acaranta bani panorang sadari on. Sonari persembahan pujian humbani sektor Siah. Sada hita ibagas tonggo. Martonggo ma hita. Tarima kasih na banggal ihatahon hanami hu Bamu Bapa, halani ibere Ham bannami hosa hagoluhan, sehingga hanami boi mamuji pakon pasangapkon goran-Mu marhite kebaktian nami Bapa, i rumah-Mu na mapansing on. Hadir ma Ham Bapa, i tongah-tongah ni ibadah nami on, das ma ai holi mangujungi holi Tuhan, sai tong ma Ham hadir na membimbing hanami, janah mangajari hanami, ase kebaktian nami on boi mardalan ibagas na dear, sesuai bani harosuh ni uhur-Mu Bapa. Bapa, ijon itonggohon hanami, ai ma Tuhan kuria-Mu, kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Tuhan, iondoskon hanami hu tangan-Mu Bapa, ase bere Ham ma bannami Tuhan kesehatan, sonai homa Tuhan ganjang ni umur, janah pasu-pasu Ham Tuhan buah ni horja ni tangan nami, ase mangkorhon malas ni uhur ma i Tuhan bani keluarga nami masing-masing, sonai Tuhan tau hasangapon hamuliaon bani goran-Mu. Tuhan Yesus, sonai homa Tuhan, martonggo do hanami bani Bapak nami, Bapak Pendeta Marlan Damanik Bapa, ija Tuhan bani panorang on, domma marhata parpudi Tuhan, untuk pelayanan i pohon anggur-Mu di GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Tuhan Yesus, bere Ham ma kesehatan, malas ni uhur, ganjang ni umur Tuhan i tongah-tongah ni keluarga ni sidea. Pasu-pasu Ham ma Tuhan keluarga ni Bapak Pendeta Tuhan, ase boi tetap sidea berbahagia di na laho mandalankon ari-ari pensiun ni Bapa. Bapa i surga, sonai do homa Tuhan, martonggo do hanami Bapa bani kuria-Mu, i ma na sihol sipamasaon pakon na sihol masa Tuhan i tongah-tongah ni kuria-Mu GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Ai ma Tuhan untuk partumpuan na iadongkon di GKPS, ai ma Tuhan partumpuan inang sektor tolu, partumpuan inang sektor opat, partumpuan inang sektor 10, partumpuan inang sektor onom, na iadongkon bani minggu-minggu on Tuhan. Halani ai Bapa, Ham ma totap na mangojur hanami haganupan inang, ase sirsir hanami Bapa laho mandihuti partumpuan na iadongkon kuria-Mu Tuhan, ase lambin tamba ma Tuhan haporsayaon nami haganupan inang, ase boi hanami tongon-tongon Tuhan gabe inang na madear, inang idolah i tongah-tongah ni keluarga nami masing-masing Tuhan. Tuhan Yesus, sonai do homa niombah nami na dob manjalo goran bani panorang on, ai ma niombah nami Jantora Eljarusman Naibaho. Tuhan, baen Ham ma Tuhan goran ni niombah nami on gabe goran sijoujouon, goran memberikan dia sehat Tuhan, gabe goran pembawa rejeki ma on Tuhan i tongah-tongah ni keluarga Naibaho. Sonai homa Tuhan orang tua ni Bapa, bere Ham bani sidea kesehatan, bere Ham ganjang ni umur, pasu-pasu Ham Tuhan buah ni horja ni tangan ni sidea, ase mangkorhon malas ni uhur ma on i tongah-tongah ni keluarga ni sidea, ase boi sidea Tuhan membimbing, mendidik anak na dob iberem bani tongah-tongah ni keluarga ni sidea. Tuhan Yesus, sonai do homa Tuhan, niombah nami na sihol marhajabuan Tuhan, ai ma Etikel Musa Agustina Sinaga pakon Indah Kalola Saragi. Tuhan, Ham ma Tuhan na mamasu-masu sidea Bapa, Ham ma Tuhan na mempersatukan cinta kasih suci mereka Tuhan. Baen Ham ma Tuhan kedua mempelai, bere Ham pikiran yang terang, baen Ham Tuhan uhur sapanriah Bapa, Ham Tuhan na mamasu-masu sidea, Tondim, Tondi Na Pansing ma Tuhan, na hadir ibagas uhur pakon pikiran ni sidea. Bere Ham hikmat kebijaksanaan humbani sidea, laho membentuk suatu rumah tangga yang kudus Tuhan. Sonai homa Tuhan pamasu-masuon na laho iadongkon ari Jumat Tuhan. Ham totap Tuhan na manorangi uhur pakon pikiran ni sidea. Sonai homa orang tua ni sidea na laho mambaen haganupan acara pamasu-masuon Tuhan. Cukupkon Ham Tuhan haganupan pikiran pakon materi, ase boi mardalan ibagas na dear. Sonai do homa Tuhan, partonggoan-partonggoan na adong di GKPS Jalan Jenderal Sudirman ibagas minggu on, humbani sektor 1 das bani sektor 11, Ham totap Tuhan na manramoti, na membimbing hanami Bapa, ase boi mardalan partonggoan nami sisahali saminggu na iadongkon hanami di kuriam kuria GKPS. Sonai homa Tuhan partonggoan seksi na maposo GKPS Resort Siantar 1. Tuhan, ondos hu tanganmu ma partonggoan ni seksi pemuda Tuhan. Baen Ham ma Tuhan partonggoan on, ibadah on menjadi wadah ni pemuda GKPS na adong di GKPS Sudirman, na boi membentuk karakter ni sidea, karakter yang lebih baik, karakter sipujion, karakter yang mempengaruhi di sekitar sekeliling mereka ya Bapa. Biarlah na maposo GKPS menjadi orang-orang pembawa berkat di tengah-tengah keluarga besar na maposo di GKPS secara khusus dan na maposo di sab dunia on Tuhan. Sonai homa Tuhan rapat majelis jemaat Tuhan na iadongkon ari Senin tanggal 8 Juni 2026 Tuhan. Tuhan, ojur Ham hanami haganupan majelis jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, ase sirsir hanami Tuhan laho mandihuti rapat majelis Tuhan, ase boi hanami Tuhan pasadahon riah nami Tuhan untuk kebaikan-kebaikan pelayanan di tengah-tengah gerejamu Tuhan. Biarlah Tuhan melalui pelayanan kami semua majelis jemaat yang ada di GKPS Sudirman menjadi terang dan cahaya bagi banyak orang Tuhan. Tuhan Yesus, sonai do homa Tuhan, martonggo do hanami bani panorang on Tuhan, ai ma negara nami, Negara Kesatuan Republik Indonesia Tuhan. Tuhan, buei do Tuhan pengaruh-pengaruh negatif akibat perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi na mambahen merusak karakter nami, baik humbani na etek-etek das bani lansia, na boi merusak kesatuan dan persatuan nami Tuhan. Halani ai Tuhan, Ham ma totap na mambere, janah bere ma bani pimpinan nami, pemerintah nami, asa boi Tuhan menyelamatkan, boi Tuhan mengatur stabilitas ekonomi, stabilitas keamanan, stabilitas sosial di tengah-tengah gejolak global, serta upaya pemerintah dalam memperkuat ketahanan nasional, memperkuat koordinasi di segala kebijakan-kebijakan di tengah-tengah dinamika keamanan dalam meningkatkan iman dan kepercayaan kami di tengah-tengah gereja-Mu. Tuhan, begitu juga dengan anak-anak kami, Tuhan. Banyak yang bisa merusak kualitas hidup mereka, Bapa. Untuk itu ya Bapa, kami berserah diri kepada-Mu, Tuhan, agar Tuhan kiranya melindungi anak-anak kami, memberikan kenyamanan, memberikan kesehatan, memberikan hikmat dan kebijaksanaan-Mu kepada anak-anak kami yang dalam masih pendidikan, masih mencari jodoh, Tuhan. Jangan, Tuhan, biarkan anak-anak kami ini terpengaruh oleh karena perkembangan global, tapi jadikanlah kualitas anak-anak kami ini, Tuhan, menjadi anak-anak yang bertanggung jawab, anak-anak yang berprestasi, anak-anak yang bisa menyelamatkan Negara Kesatuan Republik Indonesia, Tuhan. Karena merekalah, Tuhan, yang menjadi sumber daya manusia, generasi penerus yang bisa mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia. Tuhan, banyak doa permohonan kami pada hari ini, ya Bapa. Semuanya itu kami serahkan hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu. Kami juga berdoa, Tuhan, buat pelayan-Mu di gereja-Mu dari mulai Syamas sampai Ephorus, Tuhan. Berikan kesehatan, berikan panjang umur, berikan semangat, Bapa, agar semua pelayan di rumah-Mu yang kudus ini bisa menjalankan tugas dan tanggung jawabnya sebagai pelayan-Mu, Tuhan. Berkati seluruh rangkaian kegiatan kami, ya Tuhan, agar kami menjadi anak-anak-Mu yang kudus, Tuhan. Terima dan sempurnakanlah doa permohonan kami ini dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus. Kami berdoa serta mengucap syukur. Amin. Paima ijalo hita hata ni Naibata marhitei ni ambilan, mandoding hita humbani Haleluya 328 ayat 1 das hubani 2. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hata ni Tuhan banta humbani Psalmen bindu 50 ayat 7 das hubani ayat 15. Ise na mamboan Bibelni, buka hita humbani Psalmen 50 ayat 7 das hubani ayat 15. Anggo salah mamboan Alkitab, Mazmur 50 tene. Ayat 7 sampai dengan ayat 15. Basa hita margantian, hubuka humbani ayat 7. Tangihon ma ale bangsaku, ase marsahap ahu. Ale Israel, sihol saksihononku do bannima, Naibata, Naibatamu do ahu. Seng porlu buatonku lombu hun rumahmu, atap hambing tunggal humbani harang ni pinahanmu. Hutanda do sagala manuk-manuk na i awang-awang, anjaha saguru bangku do sagala na manggulmit i talun. Mintor panganonku ma nani daging ni lombu jonggi, atap inumonku ma daroh ni hambing tunggal? Anjaha dilo ma ahu bani ari hasosakan, ase hupaluah ho, anjaha ipuji ho ahu. Sonai ma das ni horas. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani ambilanta minggu on, ai ma psalmen ni si Asap. Ai ma biduan musisi na iangkat Raja Daud panorang ijia. Jadi keturunan ni si Asap on, ai ma sangat-sangat bersentuhan hubani setiap ibadah-ibadah bani bangsa Israel. Tapi mangidah fenomena-fenomena na terjadi bani panorang ai, adong hal na porlu ipaingat si Asap hubani bangsa Israel. Apa itu arti ibadahmu? Ai ma na parlobei idah hita bani ambilanta on, sehingga Asap patugahkon pertama bani ayat 7 ai. Ia mangkatahon pitah Naibata do Tuhan. Naibata ni haganup. Elohim ni haganup. Naibata sandiri do patandahon ai lang pitah hubani si Musa, tapi dihut hubani ganupan dunia on. Age hita. Halani ai bani ambilanta on ihubungkon si Asap do kehidupan keberagamaan ni Israel hubani galangan na idalankon sidea. Ase galangan kurban persembahan na ibaen ni sidea ulang sebagai rutinitas mekanis yang hampa, nini ahli Perjanjian Lama na membidangi psalmen on, ai ma Hermann Gunkel. Bahwa Naibata lang mangkaporluhon galangan persembahan ritual secara fisik humbani jolma. Halani ganup dunia, pinahan na i harangni pakon na i harangan, pakon ganupan na manggulmit i tanoh on, ai ma saguru hubani Naibata. Tuhan mandilo bangsa Israel, sonai ge hita secara pribadi, bahwa ibadah sejati ibagas pargoluhanta, ipatugah ijon, bukan sekedar memberikan persembahan. Menyangkut ibadah, domma adong on humbani jaman ni si Abel pakon si Kain. Domma dong. Hansa na porlu ipardiateihon bangsa Israel, sonai ge hita. Buatlah ibadah itu menjadi sebuah sukacita Tuhan. Malas ni uhur ni Naibata. Lang sebagai hatahonon na gati kita sering merasa telah memberi banyak kepada Tuhan marhiteihon ni persembahan-persembahan pakon korban. Tapi lang humbani bulus ni uhur dengan rasa syukur. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Dob konsi ipatorang ayat 7, ayat 8, das hubani ayat selanjutni bani ambilanta on, ihatahon bani ayat 9 das hubani 11, Naibata lang boi songon naibata-naibata na legan. Aha do beda ni Tuhanta ai pakon sisombahon na sapari? Nasiam halak Batak, Simalungun, Toba, mungkin adong Tapsel ijon. Pada umumni agama-agama Batak, halani parlajari hanami do ai bani perkuliahan, agama suku-suku. Maningon dong do sesajen goranni. Aha goranni? Sesajen, bahasa Jawani. Bahasa Simalungunni ai ma galangan. Atap pe na isobut kahul. Anggo ibotoh nasiam kahul, anggo dong magou sada halak i harangan, ibaen ma kahulni ai dayok silopak. Ase ipangan sisombahon ai, ipaulak na magou ai. Ongga do jumpah au songon on. Panorang sada majelis jemaat magou. Tapi halani holong ni keluarga ai, ibaen ma kahul, iparpaluahi ma dayok ijai. Huhatahon domma matei kawanta ai. Martonggo ma lah hita. Andohar dapot. Dob ni dapot ma patarni. Sedo apala keluarga ai mambaen, tapi marsibaen-baen ni rasa simpati, anggo keluarga ai bujur do. Tapi terkadang pemahaman na songon ai ra do muncul ibani keberagamaanta, bani sondahan on. Na ija kita memberi kepada Tuhan supaya Tuhan memberi kepada kita. Tidak seperti itu lagi. Ibagas iman percaya ni halak Kristen, hita mambere hubani Tuhan, memberi yang terbaik bagi Tuhan. Karena Tuhan lebih dulu memberikan yang terbaik bagi kita. Keselamatan itu adalah pemberian Tuhan. Napas kehidupan, tubuh kita, harta milik kita adalah pemberian Tuhan. Ai do ase bani 6 tahun au ijon, saya punya kesan positif bani nasiam. Age pe dokah mamutuskon sada keputusan, tapi melaksanakan itu sangat cepat, sangat agresif, produktif. Ya, 3 tahun ma laho padearhon rumah ni pandita ai kan. Agak sulit, rumit, susah mambaen keputusan panitia on, oh, patar ma in, haduan ma in. Kan adong kan pengalaman nasiam. Tapi ijin ihatahon Bapa Sintua Dharma anggo mangontrak hita, andigan pe lang ibangun on. Dalam waktu 1 bulan, itu uang terkumpul 400 juta. Tepuk tangan lobei bani Sudirman. Ai do da. Aha na sihol ipatugah ijai? Lang halani ipaksahon ai da. Naha do mamaksahon Bapa Sintua Baren mangogapi haganupan, age pe jago sora ni layon. Lang ra halak mabiar mandompakkonsi da, tapi halani iidah porlu ni horja, dia memberi untuk Tuhan. Ai do. Ase gotong royong, adong mambaen atap, plafon, pitah itelepon, ikirim, ia mambuat tukangni, ia mangkorjai. Nai homa ambangku on, ambangku on, selesai. Ai ma pemutasionku pertama hujon. Anjaha ialo-alo do ahu panorang ai pake musik. Ha, hebat, luar biasa. Bani panorang ai sambil buka pintu. Buka pintu do da bani panorang ai. Anggo lang ija dong boi masuk ahu. Jadi acara ni luar biasa ya. Na paduahon, itu adalah respon atas kebaikan Tuhan. Nini Herman Gunkel ai. Semua itu bukan karena paksaan. Apakah mereka tidak punya kebutuhan pengeluaran? Bukan gitu. Tapi marsibaen-baenni laho mamberehon na terbaik bani Tuhan. Jadi on ma na ihatahon bani na ibold bani ambilanta on, dob konsi ipasingat bangsa Israel bani bindu 50 ayat 7 das hubani ayat 13. Ya. Bagaimana rupanya ibadah yang sejati? Nini, galangkon ma banggal ni uhur bani Jahowa, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Ahu lang sompat mambasa bahasa Indonesia nongkan, tapi anggo huterjemahkon on bani bahasa Indonesia, bayarlah nazarmu. Ai do kan nazar. Padan. Ulang pitah songon manlunasi kewajiban. Nazar itu dari mana? Dari hati. Saya berjanji untuk Tuhan, anakku ini akan saya persembahkan untuk kerajaan Allah. Harus seperti itu. Digenapi. Ulang songon cerita ni halak na hantau Toba. Pas sidea marparau, adong haba-haba, logou, marombus, gilumbang na banggal. Martonggo ma sidea ibagas parau ai, Tuhan, bila saya selamat, akan saya persembahkan satu lembu tunggal jonggi, nini. Jadi, ai ma padanni, nazarni. Mulai redup, tapi kancang dope use. Tapi halani moru ma logou on, tading gilumbang mando. Tuhan, kalau selamat sampai aku di topi ni Danau Toba i, hubere pe holi hambing tunggal. Tunggal do tong. Hah? Dob konsi ai, das konsi do nongkon topi tao, taridah ma hotel na dohor hujai. Hubahen pe holi dayok binatur, Tuhan. Anggo das ma holi i seberang ai ahu, nini. Baik ham ge, mulai nahei siopat nahei, baru sidua nahei. Ya? Baru das ma ia i pinggir ni tao Toba ai. Ibuat ma horsik. On ma bamu Tuhan, nini, horas, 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 nini, ia. Hebat ma homa jolma na songon ai. Horsik ai lang marnahei. Janji palsu, nazarnya tidak ditepati. Tidak dari hati berdoa, tidak dari janji imannya berdoa. Ma, kan lang adong songon ai nasiam kan? Lang adong? Ya lang ma ge, anggo dong songon ai, ipadear kan ai do. Ulang ipadankon na so boi horjahon. Bulus ulang marpadan hubani Tuhan. Saya tidak memakan darah kambing itu. Saya tahu, saya kenal semua burung-burung di udara. Lang mintor panganonku lombu na ibere nasiam ai. Makanya anggo manggalang nasiam, dompakkon ma Naibata, ulang dompakkon pandita resort. Au lang pandita resort be tene. Iya, Pandita Marlan, ya. Ya. Ai sipata do lupa au na pangsiun on. Tapi ai ma, dompakkon ma Tuhan. Nah, inilah masalahnya si Kain. Yang dilihat adalah persembahan dari saudaranya si Abel. Maka dia cemburu, ringut, marah, mengakibatkan pembunuhan pertama di dunia. Sai ulang ma na songon ai terjadi banta. Ai ma ibadah na sejati. Galari ma bagah-bagahmu bani sitimbulan in, anjaha dilo ma ahu bani hasosakan. Ya. Persembahan yang sejati, ai ma anggo hita martenger ni uhur 100% bani Naibata. Ulang 99%. Utuh, adong penyerahan totalitas humbani pargoluhanta, baik panorang i tao Toba, sonai age i restoran Toba, sonai homa age bani na legan. Dos haganupan. Jadi, salosei ma ra isi ni ambilan on. Ya. Adong nongkan huhatahon bani boru ai. On jadi refleksi do ra banta. Apakah PKB ini dinyanyikan tadi pagi atau tidak? Ningku, tidak, Pak. Ini bisa ditampilkannya. Akhirnya mandoding ma hita bani hata parpudi, bani kebaktian ijon, sambil irenungkon hita doding on, na bernuansa Melayu. Ya, bernuansa Melayu, ai ma lagu PKB ya, PKB Iya. Apalah arti ibadahmu? Ase mandoding-mandoding ma hita, on ma pangujungi ni ambilan on sambil irenungkon hita. Ya, ada, ya itu tampil. Berarti kita connect. Apakah arti ibadahmu? Ya, musik. Dibantu singers juga. Saya bukan ahli nyanyi. Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan? Bila tiada sujud dan tersungguh, apalah arti ibadahmu kepada Tuhan? Bila tiada hati tulus dan syukur, ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan. Jujur dan tulus ibadah murni bagi Tuhan. Ayat 2, ayat 2. Ada lagi? lang berkeluh, agar iman tetap kuat serta teguh. Itulah tugas pelayanan juga panggilan. Persembahan yang berkenan bagi Tuhan. Ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan. Jujur dan tulus ibadah murni bagi Tuhan. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu ale Tuhan. Ipaingat Ham hanami ase tongon-tongon ibagas ketulusan, keberanian berbuat baik, sonai ge pengorbanan idalankon hanami laho mangidangi Ham. In do na ipadas Ham hubannami, laho mangkaholongi hasoman ibagas bulus ni uhur, melayani jemaat dengan ketulusan, membagikan kasih kepada sesama. Tuhan Naibata Bapa nami, bani haganupan hahurangan nami, parlobei mansasap Ham ale Tuhan, tapi pakei Ham ma hanami songon aha na ipadas ni parpsalmen Asaf, ase goluh parugamoon nami goluh na tongtong ibagas ketulusan, ibagas holong na humbamu, ase haganupan galangan nami gabe galangan na misbou na morum i lobei-lobeimu, in ma goluh nami siganup ari, marhiteihon ni pambahenan pakon parsahap nami, totap pasangapkon Ham. Idop ma Ham Bapa, iondoskon hanami do haganupan keluarga nami, haganupan hinadongan nami, haganupan horja karir nami, goluh nami siganup ari. Marsangap ma Ham ale Tuhan bani haganupan in, ase lambin martarima kasih homa hanami, mamuji pakon pasangapkon Ham. Pasu-pasu Ham haganupan keluarga besar GKPS Jalan Jenderal Sudirman Resort Siantar Sada, bani haganupan pelayanan ni sidea, bani haganupan hasadaon ni sidea, domma buei Tuhan na igalangkon sidea, gabe hasangapon hamuliaon ma Bamu in Tuhan, bani haganupan keluarga ni sidea, pasada Ham ibagas holong pakon idop ni uhurmu, sonai ge niombah nami bani dakdanak das hubani na magodang pe, ramoti Ham, pasu-pasu Ham, bere Ham kesehatan, ronsi malas ni uhur, masa depan yang terbaik Tuhan berikan kepada mereka. Age haganupan juak-juakmu, pandita penginjil, sintua samas, ketua-ketua seksi, guru-guru sikolah minggu na dong i kuria on, sonai tarlobih age pagori ni kuriamu, sai Ham ma tongtong Tuhan manramotkon sidea, mamasu-masu sidea. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo pakon elek-elek nami. Amen. Paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Anggo mardingat Ham Tuhan, bai ganup dear ayat-Mu, itogu-togu Ham, ipardimata Ham do bai goluhkon. Ikinan haholakanki, golap do sidalananki. Galek do Tuhan, gati tartolsu bai par Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami, domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das bani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami, mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo pakon elek-elek nami. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongoh on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Mulak ma nasiam ibagas damei, jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.